Фарнон бадзурӕд Иры фӕллойгӕнӕг адӕм. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу. Дӕ рӕзты атӕхдзӕн, мӕ йӕ хъуыды дӕр не ркӕндзынӕ. Фӕлӕ ӕз цы рӕстӕджы кой кӕнынмӕ хъавын, уый уыдис 1905 азы. Ӕмӕ ирон драмон театры дуӕрттӕ парахат байгом кодтой ӕмӕ дзы ӕрбакъахдзӕф кодтой хӕрзаив, хӕрзконд фӕсивӕд. Уыдон уыдысты Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училище чи фӕцис, уыцы фӕсивӕд ардыгӕй ӕрвыст. Ӕмӕ риуӕмриу ӕрбалӕууыдысты сӕ хистӕр актерты фарсмӕ. Се хсӕн уыдис хӕххон ӕхсӕрдзӕнау, ирд, рӕсугъд, сӕрӕн Беккуызарты Алиханы чызг Уарзетӕ. Махӕн национ телеуынынадӕн зӕрдӕхӕлар фысым разындис ирон драмон театр ӕмӕ Уарзетӕ цы кӕстӕр фӕсивӕды сахуыр кодта йӕхи дӕсныйадыл, уыцы фӕсивӕд нӕ зӕрды ис йӕ ӕрымысын, ӕрхъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы аз Уарзетӕйы хъуамӕ сыххӕст уыдаид 90 азы. Мӕ зӕрды ис фыццаджыдӕр ныхасы бар раттын хистӕр фӕлтӕрӕн. Уыдонӕй мӕ фарсмӕ бадынц Цӕриаты Валерӕ ӕмӕ Сабанты Тамерлан, Цырхаты Роза. Куыд фӕзӕгъынц, нӕлгоймаг, дам, уӕддӕр хистӕр вӕййы. Ӕмӕ Роза мӕнӕй гыццыл хистӕр у, фӕлӕ уӕддӕр ныхас мӕхимӕ райсон. Ӕмӕ мӕ фыццаджыдӕр фӕнды раарфӕ кӕнын дӕуӕн, Зоя, телеуынӕн адӕм. Ӕгайтма ӕрхъуыды кӕнут нӕ хистӕрты, ӕрхъуыды кӕнут, ацы театрӕн бындур чи кодта, ацы театрӕн ном чи скодта, академион ном кӕй фӕрцы райста, ацы театр. Ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы мах театрӕй йеддӕмӕ академион театр нӕй, ӕмӕ уый уыцы бындур, уыцы ном скодтой нӕ хистӕртӕ, не хсӕн чи нал и, уыдон. Стӕй кӕй кой ракодтон, цы фӕлтӕры кой ракодтай, цы фӕлтӕр кой ракодтай, уыдон та бынтондӕр мах уыдон куы рох кӕнӕм, уӕд мах дӕр ферох кӕндзысты ӕмӕ мах дӕр ничи рхъуыды кӕндзӕн. Ӕмӕ уын стыр бузныг театры кусджыты номӕй, мах номӕй. Телеуынынадӕн. О, телеуынынадӕн. Бузныг. Фыццаджыдӕр цы зӕгъинаг дӕн, йӕ ном йӕ уӕлӕ, уарзетӕ, ома уарзут. Театр афтӕ уарзта, ӕнувыд уыди театрыл, ӕнувыд ӕмӕ иу дӕрзӕгӕй куы сдзырдта, уӕддӕр рӕстдзинадыл дзырдта. Йӕхицӕн ницы домдта. Йӕхицӕн ницы домдта, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ сӕхи уарзынц театры, сӕ номыл архайынц. Уый та уарзта ӕцӕгӕйдӕр театр, ӕмӕ театр цӕмӕй размӕ цӕуа, уый тыххӕй уыди хатгай дӕрзӕгдӕр, фӕлӕ цӕстуарзонӕй та касти кӕстӕртӕм, разӕнгард сӕ кодта ӕмӕ ӕххуыс кодта. Ауадз ма, нӕ ныллӕудзынӕн. Хӕсс ма йӕм, и? Нал Махты нӕ рауындыдтӕ ӕмӕ ауд ракодтай дӕ фӕндаг, нӕ? Ӕмӕ цӕугӕ. Цӕугӕ, чи дӕ уромы, чи дӕ уромы? Цӕугӕ дӕ хорзӕхӕй, гормон, ӕппындӕр дӕм мӕ ныхӕстӕ куыннӕ бахъардтой, мур аргъ дӕр не скодтай мӕ ныхӕстӕ. Дӕуӕн дӕ бон нӕу искӕй, искӕй зӕрдӕ бахъарм кӕнын. Куыннӕ йӕ ӕмбарын, тӕрсын, тӕрсгӕ кӕнын. Куыннӕ йӕ ӕмбарыс? Байхъус ма, байхъус. Ӕцӕг уарзт еныр сывзӕрд дӕ зӕрдӕйы, ӕмӕ дзы тӕрсгӕ нӕ, стӕй лидзгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ йӕм иу къахдзӕф дӕр бакӕн. У кормон. Ницуал ӕмбарын. Кӕнӕ ӕцӕгдӕр ме сӕфт у бынтондӕр, кӕнӕ та мӕ амонд. Дӕ амонд, дӕ амонд, дӕ амонд ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ хӕдзар. Бузныг, Гӕлӕбу. Гъеныр ма мӕ мӕхи бар бауадз. Табахси! Тӕхуды, тӕхуды, тӕхуды! Ӕз никуы ферох кӕндзынӕн уый, мӕнӕ спектакль Фӕтых у мӕлӕтыл, зӕгъгӕ, сывӕрдтон. Йӕ темӕ уыди наркомантыл. Ӕмӕ спектакль нӕ федта, фӕлӕ йӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы темӕ, ӕнӕхъуаджы темӕ фӕкасти, ӕмӕ вахтӕйы фембӕлдыстӕм. Ды та наркомантыл цӕмӕн скодтай спектакль? Цы дзы нӕ фӕцыди йӕ зӕрдӕмӕ уӕд? Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕ гӕсгӕ нӕ зон, уыцы спектаклы сӕйраг роль хъазыди Тӕбӕхсӕуты Заирӕ ӕмӕ Кӕд, кӕд ын исчи афтӕ уыцы рол ды хъуамӕ хъазыдаис, зӕгъгӕ, ӕмӕ чи зоны, уый йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй ма Къобола, зӕгъгӕ, спектаклы, уым та куыд режиссер, афтӕ куыстон йемӕ. Ӕмӕ бирӕ усгуртӕ дзы уыди, фӕлӕ ӕз та уыдтӕн апойнаг усгур. Ӕмӕ зӕгъын, гъер цы рхъуыды кӕнон мӕхицӕн, ӕмӕ мын мӕхицӕн цыдӕр ӕнахуыр прическӕ скӕнын кодтон, костюм дӕр мын ахӕм цыдӕр ӕнахуыр уыди. Ӕмӕ зӕгъын, ныр зӕгъын, цӕмӕй фӕцӕуон Уарзетӕй зӕрдӕмӕ, цӕмӕй куыд режиссер, афтӕ мыл бацин кӕна, истӕмӕй фӕбӕрӕг кӕна, истӕмӕй зӕгъын, фӕхахх кӕна, кусы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уалынмӕ иу цыдӕр киномӕ бакастӕн ӕмӕ дзы ахӕм ныхӕстӕ фехъуыстон. Кокоюко, Хаджиме, банзай! Ӕмӕ-иу куыддӕр рацыдтӕн, афтӕ-иу уыцы ныхӕстӕ сдзырдтон. Ӕмӕ-иу мӕ сӕрӕй акуывтон. Ӕмӕ федтат, Сабанов куыд кусы йӕ ролы, уый федтат? Ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыди, мӕн ӕмӕ зӕгъгӕ, уӕдӕй Уарзетӕ раппӕлди. Стӕй ма мын ӕхсызгон цы уыди, фыццаджыдӕр мах кӕддӕриддӕр афтӕ ахуыр кодтой. Стыр актер дӕ куы нӕ рауайа, уӕддӕр хъуамӕ уай адӕймаг, уӕддӕр хъуамӕ уай сыгъдӕгуд адӕймаг, рӕстуд адӕймаг. Уый дзурӕг нын уыдысты нӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ цыма тырысайау хаста Уарзетӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Рӕстыл дзурӕг уыди, рӕстзӕрдӕ уыди, ӕмӕ уыдон сты тынг ныртӕккӕ театры чи хъӕуы, ахӕм хабӕрттӕ сты. Мӕ фӕзмджытӕ дӕр нӕй, нӕ баззади. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ралӕууыди, ӕмӕ мах социализмы рӕстӕг куыстам, ӕмӕ разӕй уыди актер, стӕй йӕ дӕсныйад. Ныр та разӕй ис йӕ зарплатӕ ӕмӕ йӕ ном. Ӕмӕ уӕлдай куы дзурай, уӕлдай исты куы дзурай, уӕд дын дӕ зарплатӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты. Уӕд, уӕд, уӕд дын дӕ ном дӕр аууоны бакӕндзысты. Ӕмӕ уӕлдӕйттӕ дзурӕн нӕй. Хиуыл хӕцын хъӕуы ныры дурджы рӕстдзинад дӕрзӕг у. Козбау та фӕлмӕн у, козбау та уарзон у, козбау та лӕгъз у. Уыцы фӕлтӕр чи сты, уыдон та уарзтой театр ӕнувыд уарзтӕй ӕмӕ хатыр нӕ кодтой, мах байрӕджы кодтам спектаклмӕ, мах ӕрмӕстдӕр массӕй уыдыстӕм. Ӕз мӕ Казик. Суанты. На, Гуыбиаты. Бафынӕй дӕн, ӕмӕ мӕ ничи райхъал кодта. Ӕмӕ мӕ ӕртӕ мӕймӕ сценрабочийы ахастой. Ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ бамбӕрстон, цӕмӕ тынг раст мын бакодтой. Уый та мӕнӕ Хуыцаумӕ кувӕгау темӕ уыди, ӕмӕ уыцы спектаклмӕ кӕй байрӕджы кодтон, уый тыххӕй нын тынг раст бакодтой, ӕмӕ мӕм тынг бахъардта, ӕмӕ никуал байрӕджы кодтой. Йемӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг йӕ зонд аирвӕзын тагъддӕр. Ницы зон куыд сарӕзта йӕхицӕй. Куы мӕ бамбӕрстай, ахӕм уӕд. Ӕвасти цӕсгом афӕлдӕхт сырх-сырхид ӕмӕ фӕци мӕ худинаг дывӕр. Цӕй хорз! Дӕ дудах хъӕдгоммӕ уӕлагӕй цӕй, царты судзы сулмӕ къӕцӕлтӕ цӕмӕн калыс дӕ дыууӕ къухӕй? Хорз! Цӕуӕд фарнӕг, кӕдӕм ӕй фӕнда, уырдӕм, кӕй хастой фынгмӕ мӕ зӕхмӕ чи зылд, раст уыцы сӕрӕн ахӕрдзӕн йӕ хал. Розӕ куырымысидӕй, уый мӕ фӕнды. Арзетӕ ӕцӕгдӕр уыцы сызгъӕрин фӕлтӕрӕй уыди. Дыккаг хатт ӕй нал дзурын ӕз дӕр, фӕлӕ уыцы сызгъӕрин фӕлтӕрӕй уыди, ӕмӕ ӕцӕгдӕр уыцы фӕлтӕр абоны онг кад нын кӕй скодтой, намыс кӕй скодтой ирон театрӕн, ӕмӕ абоны онг мах цы бынаты цы бынтыл бадӕм, уыдон сты. Ой. Ӕмӕ Арзетӕ уыйас фӕллой хаста театрмӕ. Утӕппӕт, чи зоны, мӕнӕ Тамечы фӕстӕ ма дыккаг хатт дзурын, уыйас уарзта йӕ куыст, ӕмӕ бӕргӕ дӕр иннӕтӕн нӕ кодта. Иннӕтӕ ахӕм цӕстӕй куы нӕ кастысты куыстмӕ ӕмӕ ахӕм сӕ хъус афтӕ зӕрдиагӕй куы нӕ дардтой, дӕ никӕмӕ ӕмбӕрста, хуыл кодта алкӕимӕ дӕр. О, о, раст зӕгъыс. Ахуыргӕнӕг режиссер уый Цӕлыккаты Мӕирбеджы фарсмӕ лӕууыди. Уым кодтой. Сымах ма баййӕфтат Цӕлыккаты Мӕирбеджы? Хъуыды кӕнын. Уӕдӕ, ӕз йемӕ бирӕ фӕкуыстон. Иу цалдӕр. Ахуыргӕнӕгӕй дӕр уыди. О, Арзетӕй режиссеры куыст райдыдта Ӕрыдоны. Ӕрыдоны театры, адӕмон театры. Ӕмӕ сӕвӕрдтой Пашайы фӕндон. Мӕнӕ нӕ иу фӕстӕ сӕхӕдӕг дзырдтой, уым куы куыстон, уӕд. Ӕмӕ, дам, нӕ 12 сахатмӕ, часмӕ хӕм фӕдардта ӕхсӕвы. Нӕ, дам, нӕ уагъта нӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ дзы иу афтӕ зӕгъы, Пашайы фӕндон чи хъазыди, уый. Иу хатт, дам, нын нӕ лӕг афтӕ зӕгъы, айс дӕхи ардыгӕй ӕрмӕ хӕдзарӕй, ацафон куы нал ӕрбацӕуай, афтӕ. Уыдонӕй дӕр афтӕ домдта, ам куыд домдта. Афтӕ цы домдта, уыдонӕй дӕр уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ Мӕскуымӕ арвыстой. Зоя. Ӕмӕ Мӕскуыйы уыцы спектакль райстой, уӕд сын радтой сгуыхт адӕмон театры ном. Хёд сын радтой Арзетӕйы фӕрцы. Йе Арзетӕ спектакльтӕ бирӕ февӕрдта, ӕз дӕр дзы хъазыдтӕн йемӕ. Йе куы райсӕм Гаси усгур Гаси, уӕд иууылдӕр зарджытӕ ӕрдзӕйтӕ ныффыста йӕхӕдӕг. Ахӕм ӕрмӕг нӕ уыди. Ныхӕстӕ, зарджыты ныхӕстӕ. Зарджыты ныхӕстӕ, о. Ахӕм ӕрмӕг нӕ уыди, цыфӕнды кӕмфӕнды куы куыстаид, уӕддӕр, ӕмӕ дзы ӕрдзӕйтӕ йӕ удӕй ма бахӕсса мацы, ӕмӕ дзы мацы сараза. Селимуан, дӕ цӕсгом ӕрыхст дӕ худинаджы ном. Ма мӕ хъыгдар хъавгӕ кӕн. Къахгӕ кӕн. Йӕ дыууӕ цӕсты ракъахон. Къахгӕ кӕн, Пантелеймон. Алӕбурон мӕ кӕн. Лӕбургӕ кӕн, Пантелеймон. Уӕдӕ фӕлӕбурын. Дӕхимӕ хъахъхъӕ. Лӕбурын ӕнӕмӕ хъуыддаг у. Уӕдӕ цӕй тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, Пантелеймон? Мӕ кӕсӕнтӕ кӕм? Мӕнӕ мӕнӕ дӕ дзыппы. Архай, архай, архай. Мама, ай цавӕр лӕг уай? Эй, я сурӕнеде. Ӕмбал гвардийы хистӕр лейтенант сурӕнеде. Ӕмбал гвардийы старшина! Пауле! Молодец! Пантелеймон, цӕмӕ рох ма кӕн, Пантелеймон, Пантелеймон. Уый мӕ командир у, Сора йӕ къухы райс не фсин худинаг. Пантелеймон, Пантелеймон, цӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, урох ма кӕн, Пантелеймон. Бахатыр кӕн, ӕмбал гвардийы хистӕр лейтенант, тохы быдыры цӕдисонтӕ уыдысты. Фӕлӕ ныр не хсӕн мӕнӕ хӕсты бардуаг скуыси. Хӕстон хъӕбатыр уыдтӕ, уый рабӕрӕг и абон, ауадз ма мын мӕхи. Ӕз мӕхӕдӕг, ӕз мӕхӕдӕг. Дӕ сӕрмӕ ницӕмӕн уал Ма мӕ хъыгдар. Ӕмӕ мын цы хуыздӕр сауыгъта дӕ фарсыл афтӕ фидыцӕн, тӕрсыны гуыпп уӕддӕр фӕкӕн тӕрсын. Ӕз ме службӕйы дӕн. Архай, архай, архай. Дӕ хорзӕхӕй. Йе ркуыд партнер та уыди тынг хорз партнер. Уыдон цы зӕрдӕ ӕргъӕвдӕй куыстой, уый стыр диссаг уыди. Мӕ мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ууыл сахуыр кодтой. Мӕнӕ ныр диссаг фӕкӕсы, мӕнӕ Хуымӕтӕг цӕстӕй куы фӕкӕсынц. Хуымӕтӕг цӕстӕй куы кӕсынц. Сурӕтмӕ уӕд. О, йе йӕ куыстытӕй бирӕ куыстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрдзӕйтӕ 200 куысты. Афтид мады фарн куы райсӕм. О, ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын. Кадийӕн Стӕй царды бын. Уыдон цас тыхджын сурӕттӕ сарӕзта. Тынг тыхджын. Ӕмӕ куыд мидисджын, куыд мидисджын алкӕцы сурӕт дӕр. Кади уыди йӕ куыстытӕн сӕ ахъаззагдӕр, сӕ сӕйрагдӕр. Уый йӕ сӕр уыди йӕ куыстытӕн се ппӕтӕн дӕр. Уыцы пьесӕйыл мах фӕкуыстам, кӕд ма йӕ хъуыды кӕнут, фараст мӕйы. Фараст мӕйы Хуыбецты Райӕйы пьесӕ ӕмӕ Цехиты Мӕирбег ӕвӕрдта. Ӕмӕ ӕртӕйӕ уыдон цы тох кодтой, уый диссаг уыди. Пьесӕйӕн йӕхиуыл, нӕ? О, иу дзы куы йӕ вӕрдтой, уӕд. Сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бадти. Нӕ бадти, фӕлӕ фӕстагмӕ уӕддӕр афтӕ барауади хабар ӕмӕ сбадти уыцы ныхас ӕмӕ йын иууылдӕр чи федта уыцы спектакль, уыдон иууылдӕр зонынц. Ныхӕстӕ йын куы нал лӕвӕрдтой, уӕд ацыди. Ӕз сӕмбӕлдтӕн йемӕ уӕртӕ Дружбӕйы цур. Уый йӕ рыст, йӕ зӕрдӕйы рыст цас фӕдзырдта. Нӕ, ӕмӕ йӕ хот бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, иууылдӕр мах ацы бынатмӕ цӕудзыстӕм. Мӕ цӕг дӕр афтӕ у. Ӕмӕ цы зӕгъинаг дӕн? Алы театры дӕр, Мӕскуыйы театрты нӕуӕдзгай азтӕм кусын, цалынмӕ актрисӕ йӕ къӕхтыл лӕууа, уӕдмӕ йӕ бон у кусын. Ам та афтӕ рауади мӕ йӕ миддуне, уымӕн куыд хъӕздыг уыди йӕ миддуне. Стӕй бӕрӕг уыди, ӕнӕкуыстӕй йӕ бон кӕй нӕ уыдис, уый дӕр. Уый пайда, тынг пайда, уый 90 азмӕ дӕр пайда ӕрхастаид, йӕхи мидӕг куы нӕ басыгъдаид, уӕд. Ӕмӕ канд уарзетӕ Йӕхи мидӕг басыгъди уыцы Роза, хатыр бакӕн. Канд Уарзеты уыцы бынаты уыди ма дзы Бирӕ-бирӕ. ахӕм актертӕ, актрисӕтӕ, уыцы фӕндагыл чи ацыдис, уыдон. О, раст зӕгъыс. Ӕз нӕ сӕмбӕлдтӕн уыдоныл, фӕлӕ гъер кӕимӕ ныхас кодтон ӕмӕ кӕй рыст мӕм бахъардта, уый кой кӕны ныртӕккӕ. Мӕн ӕрдзытӕй рыст мӕм бахъардта. Стӕй мӕ уырны, уый 90 азмӕ дӕр дзӕбӕх йӕ къӕхтыл лӕууыдаид ӕмӕ куыстаид, ахӕм уыйас тых ӕмӕ йын хъару мидӕгӕй уыдис. Сыбырмӕ йын хуыздӕр уаид, арфдӕр. Эх, ӕз сымах уе ппӕты дӕр дард Сыбырмӕ фесафин, сымах хорз нымбарс ӕмӕ уӕ арф уӕрмы нынныгӕн хорз уаид. Настя, цы дыл ӕрцыд? Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, зын иу ныммӕрзон ӕмӕ рсабыр уа. Бафӕлвар-ма! Бафӕлвардзынӕн! Уӕдӕ-ма бафӕлвар, зӕронды загъдау ма хъыгдар адӕймаджы. Уыцы зӕронд йӕ ныхӕстӕ мӕ сӕрӕй нал хицӕн кӕнынц. Ма хъыгдарут адӕймаджы. О, фӕлӕ кӕд мын мӕ цард иу хатт бахъыгдардтой ӕмӕ мын цӕрӕнбонты фаг уӕд та куыд? Хатыр никӕмӕн ницы. Хъуамӕ йӕм барай ме мсӕр кӕй нӕ дӕ, уый. Охо! Фаджыс кӕй дӕ! Ӕмӕ мӕ фӕрцы куы цӕрыс, дыргъ калм фӕткъуыйы хуылфы куыд фӕцӕры, афтӕ. Худут! Сымах худут нӕ! Сымах худут стут нӕ! Ӕз уӕ се ппӕты дӕр Фӕцӕут! Кӕй тӕрсын кӕныс? Кӕддӕр ӕз ма гыццыл ӕрыгон чызг уыдтӕн, уӕд хъазыдыстӕм аргъӕутты хъазтӕн. Ӕмӕ хъазыдыстӕм ахӕм спектакль «Ӕдылыгонза». Ӕмӕ дзы мӕнӕн радтой принцессӕйы роль. Гъемӕ цыдӕртӕ архайдтон, мӕ бон куыд уыди, афтӕ мӕ мын нӕ уади гъер принцессӕ хъуамӕ мӕхи исты хуызы принцессӕмӕ рауадаид, фӕлӕ мын нӕ уади мӕ мын уӕд Арзет афтӕ зӕгъ, ацу, дам, уӕлӕ костюмерный цехмӕ ссу ӕмӕ ма, дам, дӕхицӕн кринолин ракур. Кринолин уый мӕнӕ телтӕй къаба пух къаба кӕм саразынц, ӕмӕ ӕрхастон ӕмӕ мын ӕй ӕрлыг кӕнын кодта, цыбыр дам дын куыд хъуамӕ уа. Ӕмӕ йӕ мӕ уӕлӕ скодтон уыцы кринолин, ӕмӕ мын пластикӕ дӕр фӕзынди, уӕдӕ мӕ хъӕлӕсы уаг дӕр куыд хъуамӕ дзырдтаин, уыдӕтты мын иууылдӕр уыцы кринолин куы скодтон, уӕд мын иууылдӕр мӕ мӕ роль уайын райдыдта. Мӕ ма мын дарддӕр дӕр ноджы амоны, зӕгъгӕ, дам, дӕ сӕрыл та, дам, скӕ парик, ӕрвхуыз, дам, куыд у, афтӕ. Мӕ та парик дӕр ссардтон, цы парик дӕр та скодтон. Стӕй ма, дам, ныр та, дам, корона. Корона дӕр райстам, мӕ, дам, ды мӕн афтӕ хъуамӕ уа, нӕ бикрен зулмӕ. Мӕ уыцы парик, уыцы корона дӕр ма куы скодтон мӕ сӕрыл, уӕд принцесса цӕттӕйӕ. Ныр дын нын иу бон куыд уыди, уӕд дын ацы Бекъойты Розӕ чи у, уый дын иуӕндӕсыл нӕ репетицитӕ нӕ вӕййынц, мӕ дын 10 сахатыл репетици скодта. Мӕ ӕз нӕ базыдтон. Мӕ та мӕ гыццыл мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зӕгъын, мӕ дзыккутӕ сауӕй куы сахурин. Ӕмӕ дын цы цы хӕйрӕг мӕ сардыдта, нӕ зонын, мӕ дын ацыдтӕн, мӕ сӕр сауӕй куы сахурин. Мӕ дӕс сахатыл репетици райдыдта, мӕ 11-мӕ ӕрбацыдтӕн сау-сауидӕй. Мама Беккуызаронмӕ куы ауыдта, уӕд-иу куы ныхъхъӕр кодта, зӕгъгӕ, Боже мой, боже мой, что ты сделала, зӕгъгӕ, мӕ та йӕ зӕнгтӕ куы рхоста. Ахӕм, ахӕм, ой, ахӕм. Йӕ цӕстытыл ауад. Нӕ Арзетӕн цы паникӕ уыди, йӕ цӕстытыл ауад. Ахӕм хабар мыл ӕрцыди. Куыд хъуамӕ акодтаид ӕмӕ хъуыды кӕн. Мӕнӕ равдисдзысты. Да, кодта, мӕнӕ, мӕнӕ нӕ загъта. Афтӕ йӕхи кодта. На, над мыл на. Иу хатт та мӕн мӕнӕ мыл уӕлӕ хъом лестничный площадкӕйыл амбылди мӕ дын мӕм кӕсӕм афтӕ ты-ты-ты-ты-ты сӕ фӕдындтам дӕ. Мӕ фӕкуыддӕр дӕн. Фӕлӕ, дам, сценӕмӕ куы рацӕуыс, уӕд та, дам, божественно красивая. Афтӕ. Мӕ-иу куы хыл кодта, уӕд ӕй саймӕ нӕ бауадздзыстут, нӕ? Куы хыл дӕр-иу куы кодта, уӕддӕр-иу йӕ цӕстытӕ худгӕ кодтой. Уымӕ уый уымӕй зӕгъинаг дӕн, йӕ зӕрдӕ зӕрдӕ-иу нӕ хыл кодта. Мӕн ын цы амыдта, уый дӕр мӕнӕ куыд загътой, нӕ, йӕхи пайдайӕн нӕ, фӕлӕ мах пайдайӕн. Доны ртахы хуры тын куыд фенӕн ис, афтӕ уыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Беккуызарты Уӕрзетӕйы сфӕлдыстад. 200 ролы, 200 хъысмӕты йын бантыст ирон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ кинонывты саразын. Уарзетӕмӕ уыд егъау эмоционалон тых ӕмӕ стыр темперамент. Уыцы ӕууӕлтӕй пайда кодта куыд дунейы классикон пьесӕты, афтӕ ирон драматургийӕйы. Се хсӕн Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульеттӕ, Король Лир, Гауптманы Хурныгуылды размӕ, Островскийы Царды бын, Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕтӕ, Туаты Дауыты, Темыраты Давиды ӕмӕ Хуыгаты Георы. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ уарзетӕ цӕрдзӕни мӕ уды мидӕг. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр хермӕнӕ кӕд стены исты сарӕзтон, уӕд уыдон сты уарзеты руаджы. Кӕд-иу мӕ нӕмгӕ дӕр кодта, ну мӕнӕ куыд мад, ма, о, йӕхи сывӕллӕтты хуызӕн уый афтӕ йын ӕркъӕрцытӕ кодта дзӕбӕх. Мад нӕмгӕ цӕмӕ фӕкӕны, цӕмӕй йӕ сывӕллон хуыздӕр уа, хуыздӕр уа, уарзгӕйӕ. Ӕз ын ӕнхъӕл дӕр никуы уыдтӕн, никуал уыдзӕни, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ йӕм отӕппӕт хъару уыди, отӕппӕт, куыстмӕ йӕм отӕппӕт тӕрнындзинад уыди, ӕмӕ загътон, цас фылдӕр куыста, уыйас ӕм йӕ хъару фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Ӕмӕ чысыл раздӕр мӕхӕдӕг куы загътон, ӕхсӕрдзӕнау уыди. О, махӕй дӕр домдта хӕфты. Ме гуыцъыл истын дӕр кодтам, уӕд иу ныл хафт-хафтӕй ралӕууыди. Ӕруи ахӕм гыццыл эпизод ис, уӕд иу мӕхи фарса, ай та цы эпизод, эпизод, баулы хафт, та дам цавӕр эпизод у? Ӕсӕн къузи дам мын къузи ахъаз уыддӕр дам хъуамӕ афтӕ хъазай. Мӕ дам зритель хъуамӕ ма бамбара. Адӕймаг уый дам хъуамӕ ма бамбара. Афтӕ амыдта нын. Йӕхӕдӕг куыд куыста, махыл дӕр афтӕ, махӕй дӕр уый домдта. Мӕ дзы уый тыххӕй стыр бузныг дӕн. Никуы дзы фехъуыстон рӕвдауӕн ныхас раст зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ ӕмбарын, цӕмӕн уый ӕртӕккӕ мӕнӕ кӕстӕрты мӕ сӕ Хуыцауы цъуппмӕ сисынц уайтагъд. Ӕмӕ кӕстӕр адӕймаг та афтӕ у. Ӕмӕ йын ӕппын ныхас куы зӕгъай, о, уӕд ӕй чи зоны иу бамбардзӕнис. Мӕ зӕгъдзӕни, ӕмӕ Ермы раппӕлдысты, мӕ гыццыл фылдӕр мӕхиуыл бакусон, мӕ ма ноджы хуыздӕр хабӕрттӕ саразон, зӕгъгӕ. Ис та ахӕм, кӕцы йӕхиуыл фервӕсы, Мӕхиуыл дӕр нал фӕкусы, фӕлӕ фӕзӕгъы, ай мӕнӕ тынг куыд ӕрӕд, мӕхи дӕм цӕмӕ дзуры, алтам цӕмӕ амоны, ӕз мӕхӕдӕг ӕппӕтӕй дӕсныдӕр куы дӕн, уӕд зӕгъы. О, ӕрыгон адӕймаг рӕдийаг у ӕмӕ ӕмбӕрста уый мӕ йӕ цӕстӕнгасӕй ӕмбӕрстон, уӕддӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди уый, фӕлӕ дзы рӕвдауӕн ныхас фехъуыстон. Стӕй ахӕм хицау дӕр радзурдзынӕн иу афон. Зион уарзетджеге дзырдтон. Уымӕн ӕмӕ йӕм уӕндыдтӕн цӕй тыххӕй. Ахуыр кӕнын куы нӕма райдыдтам, уӕд ам монтировкӕйы куыстон. Дыууӕ азы фӕкуыстон, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн ахуырмӕ. Ме кӕрӕдзи хорз зыдтам, йӕм уарзет мын. Ты почему со мной так разговариваешь? Уымӕ зон, куыд так? Уарзет Алихановна дӕм ӕфсонмӕ дзурыс. Мах зын ирон адӕм сты, ӕмӕ зӕгъ, махмӕ фыдыномӕй нӕ фӕдзурынц. Да? Мӕ зӕгъын, да. А почему сразу не Уарзетка? Афон та дувӕрттам. Мӕ мӕ ӕппынӕдзухдӕр кодта тох. Цӕй тыххӕй? Ӕз-иу ӕрвӕддӕр хъӕу мидӕг не схъомыл дӕн, кӕм зиан астан, ӕрыгон лӕппуй ме кӕм ингӕн къахӕ, кӕм цы кӕм цы мӕ могильщик хуыдта. Ме афон. Могильщик. Могильщик зӕгъыс? О, ингӕн къахӕг тетти арахас, тӕу не рбацыдтӕн. Ӕмӕ ӕмӕ тох кодтам. Ах, Иннӕ адӕмы хуызӕн не стӕм, мах театрӕн лӕггад кӕнӕм, уымӕ зон куы амӕлон, мӕ зон куы ничи ӕрбацуа, та дзӕгъӕлдзырд ма акӕсӕгӕтӕй афтӕ. Уӕртӕ махӕн ам кусын ӕмбӕлы, уыдон уӕртӕ дам иннӕ адӕм кӕнӕнт уыцы хабӕрттӕ, дам уыдонимӕ ис хъуыддаг. Имӕ та иу хатт дыууӕ хойы вӕрдтам дипломный спектакль, мӕ ӕз Хъылцыхъойы хъазыдтӕн. Емынӕ тӕккӕ схагӕ марди зӕронд лӕгмӕ, ингӕ къахӕг ацыдтӕн мӕ. Ӕмбисмӕ куы ныкъкъахтам, афтӕ бырызӕнтӕ кусынмӕ дымӕ. Кӕй ма уыдтӕ, уыдонӕй иу дзуры, Уырты дам уый театры нӕ кусы. Кӕцы зӕгъын? Фембӕрст уыны. Уӕдӕ мӕнӕ Фидараты Альберт ӕрбацӕуы мӕ дзӕнӕты бадӕн однокурсник уыди Джиотӕй Майырзӕгы. Чъребайы хӕсты фӕмарди мӕгуыр. Ӕмӕ хой, уый та ӕз хъазт. Альберт ма нын хъазгӕ дӕр скодта мукарӕй, стӕй нын турни помреж дӕр. Уӕд мын ӕрбацӕуынц. Мӕ мӕ разы та фӕрсгӕнӕджы дӕр кодтой, дам, бахатыр дау кого Мы же су Уарзеты да бафтиа, уыцы магинчикӕ куы ӕрбаласат, уӕд спектакль дарддӕр нал ӕвӕрын. О, мӕнӕ диссаг зӕгъын, мы же нам та куыд, ма мемӕ чи уыди, ацу, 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 махи фӕуыдзыстӕм кӕронмӕ. Ма мызгӕнон ди рацыдтӕн. Рбацыдтӕн, мӕ Брехаловкийы хъахъхъӕны, ӕмӕ се куыд рахызтӕн, афтӕ сценӕйы бахизӕны бамбӕхсти ме млӕдзӕг эколоныл зӕгӕл. Мӕ уам лӕумӕ уыцы тахт не рбакодтой, сценӕ уыцы иу гӕпп раласӕм мӕ фӕстӕ бауади, уадз зӕгӕлӕй, мӕ тӕккӕ фӕстагӕн. Хӕрджӕгӕ! Цы уызӕгъын, цы кодтой? Мамӕ хӕфтеттӕ кодта, седа ма дам, кӕусы хъайматы, ма уӕддӕр нӕ зӕгъын мӕгуыр, рухсаг уӕд кӕм Рӕсугъд ӕмӕ арфӕйаг ӕнкъарӕнтӕ-иу баззадысты Уарзетӕйы ӕвӕрд спектакльтӕ фенгӕйӕ. Режиссеры роль Уарзетӕ ахъазыд 15 хаттӕй фылдӕр. Ӕз ӕрбаййӕфтон се ппӕты дӕр хистӕр фӕлтӕр. Уӕд Уарзетӕ ӕвӕрдта спектакль Ӕнӕбары хъӕбатыр. Ӕмӕ мын радта уым чызджы роль, къӕрныхы роль. Фӕсивӕд дзы бирӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ дзы Бибота Къуымӕллӕгкаты хъазыдис сӕйраг ролы. Бекмырзты Хсар та тынг къӕсхуыр лӕппу уыдис, бӕрзонд, ӕмӕ уый та мемӕ хъазыди къӕрных лӕппу. Ӕмӕ Уарзетӕ загъта, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕвдайӕм азтӕ ацу ӕмӕ цыдӕриддӕр цӕуы ӕмӕ ӕрфӕлтӕр дзурынц, уыдон ӕрбахӕсс уыцы ныхӕстӕ. Дӕ фӕлгонцмӕ гӕсгӕ дӕ хъӕуынц заргонтӕ. Мӕ ма мын ӕндӕр цы гӕнӕн уыди, тӕрсгӕ-ризгӕ. Горӕты арӕх никуы уыдтӕн, уӕд ӕрбахаудтон. Иу-ӕртӕ хатты дзы уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ацыдтӕн мӕ мӕнӕ Зарӕйы раз рацыбац кӕнын ӕмӕ дзы лӕппутӕ лӕууынц. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕ блокнотимӕ, кърандасимӕ мӕ рацыбац кӕн мӕ цытӕ дзурынц, зӕгъгӕ сӕм хъусын. Мӕ хъусын, мӕ дзы иу афтӕ зӕгъы, ты мне лапшу на уши не вешай, загудели по-черному. Афтӕ та мӕхи фарс акодтон, мӕ сӕ афыстон. Мӕ та мӕ зӕгъын, адон мӕ зӕгъын, куы нӕ фӕнӕмиккой, куы нӕ асуриккой, ай ныл цытӕ фыссы, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ тыххӕй амӕлттӕй ӕрбацыдтӕн театрмӕ ӕмӕ Уарзетӕ Алихановнӕ кӕсы мӕ хъусы ӕмӕ тынг раппӕлдис. Мӕнӕ, дам, цы хорз ныхӕстӕ ӕрбахастай. Ӕз, дам, хъӕлдӕр нӕ уыдтӕн, ныртӕккӕ ахӕм ӕвзагӕй дзурынц фӕсивӕд, уый. Ӕмӕ хъӕздыг фӕлгонцы рауадис. Ӕрмӕстдӕр мын иу хабар нӕ уади хситт кӕнын. Ӕмӕ зӕгъ, мӕнӕ диссӕгтӕ нӕхимӕ ныццыдтӕн, мӕ папӕ хӕстон адӕймаг, ӕмӕ ӕхситт кӕнынмӕ фыддӕсны уыдис. Мӕ куы ӕхситт кодта папӕ сахуыр ма зӕгъын, мӕ ӕхситт кӕнын, спектакльмӕ зӕгъын, ӕхситт кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ архайдтон, мӕ мын гыццыл тынг мын нӕ уадис. Ӕмӕ уӕд куыд кӕрӕдзийӕн куыд ӕххуыс кодтой, Бибойӕн афтӕ Бибо бӕласыл-иу бадти. Бибо, мӕ зӕгъын ма мӕ бӕсты ныхсид кӕ, бынсӕфт зӕгъын кӕны ныртӕккӕ зӕгъын, афтӕ закудели по черному зӕгъ ӕмӕ хъуамӕ ныхсид кодтаин ӕмӕ йӕ ӕрбазгъордтой. Ӕмӕ дын Бибо тыхсгӕ дӕр ма ма кӕ Замир, тӕккӕ ма-иу кӕс. Ахӕм къуыззиттиу ныккодта, ӕз та-иу ме нгуылдзӕмӕ дзых авӕрдтон ӕмӕ-иу загудели по черному. Сценӕйы цы уыдис, уый иуылдӕр зонынц. Цал фӕндаз куы рацӕуа, уӕддӕр ӕй зонӕм, цы стӕм, уый. Мӕнӕ иу спектакль ӕмӕ афтӕ дӕр уыдис Альбертимӕ ирӕд спектакль ӕмӕ ӕз дыууӕ сӕйраг роль. Ӕз ӕмӕ Альберт Фидараты Альберт ӕмӕ иу хынджылӕгыл фестӕм афтӕ. Ӕмӕ иу хатт дӕр дзы это цыдӕр афтӕ цӕуылдӕр ныххудтыстӕм тынг батам сценӕ фӕстӕ афтӕ тедтӕ скодтам, ӕрсабыр стӕм. Мастӕ раздыстам, что вы опять там намудрили? Может, ну, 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 ницы. Мӕ дзыхыл хӕцыдтӕн. Стӕй мӕн раздӕр амардтой Альберттӕй сцены. Я уже мог себе все позволить. Мӕ фӕнды иу кодтон. Мӕ раздыстам, мӕ мӕнӕ авд хатты нӕ поклонмӕ ракодтой. Ӕмзагъд кӕнынц, ӕмзагъд кӕнынц, ӕмзагъд кӕнынц. Мӕ афтӕ без дӕр та. Может, он авд хатты кӕй ракодтой, уже без дӕр нал у. Это Казик Суанов пел, поэтому вас вызвали. Хӕздыстӕм мах дӕр. Уым дӕр ӕз фыццаг хатт та йемӕ фембӕлдтӕн чи у аххосджын. Мӕскуыйы ӕрцыдыстӕм, мӕнӕ нӕхицӕй цыдӕр арӕзтам, ӕндӕр ма Уарзетӕм ӕрбахаудтам, мӕн ӕнцон уыдис. Иуылдӕр-иу куы рцыдыстӕм Казик, ӕз, Зембат, нӕхиуӕттӕ. Мӕхиуӕт базыдтам, цы у уый, строгость, все. Спектакль розӕвӕрдта Тутыр. Тутыр. Ӕмӕ дзы цыдӕр афтӕ канатыл, бӕттӕныл куыд рацӕуа, афтӕ Роза Ясоновна, ну и что? Трос-то сделаем, а что? Ма боци Виталик авто, да я там сделаю, лишь бы нам что. Зӕгъ мӕм ды трос скӕн. Мӕ казикимӕ цыдӕр буксир райстой. Вот машинӕйы буксир уыдис, вездеходы буксир цыдӕр кӕмдӕр ссардтой ӕмӕ трос акодтой ӕндӕр мӕ Ма мӕм трубаз дӕр авӕрдтой, все, ме райстон, сгӕпп кодтон хӕрдмӕ, мӕ канатыл слӕууыдтӕн, мӕ канатыл иуырдӕм ацыдтӕн, иннӕрдӕм рацыдтӕн. Сценӕйы? О, сценӕйыл, канатыл арацу-бацу кодтон. Мама, уымӕй размӕ искуы цыдтӕ? Уый? Дӕ умоляю, лӕг йӕхи куы цӕттӕ кӕна исты. Фыдӕлтӕм-иу уый куыд уыди, уый зон. О, гъемӕ ныр Альберты хъуамӕ сахуыр кӕнын. Кумалаговмӕ чи ахуыр кодта, уыдоны нӕ цӕхгӕр ис, уый дӕр Олег дӕр. Нӕ цӕхгӕр сты, нӕ цӕуынц. Уӕд ӕз дӕр зӕгъын, уӕртӕ студент ӕрбакӕнут. Через, вот зӕгъын, через 5 минут они у меня все будут ходить по канату. Ома гыццыл Чермен чи у, уый мӕ размӕ мӕрдты рухсаг. Гыццыл Чермен мӕ размӕ фӕцис. Ма цалынмӕ адон цыдысты, уӕдмӕ зӕгъын, Чермен ардӕм рацу, фӕлӕ ма уырдӕм схиз, платформӕйыл слӕуу. Куыд ахуыр кодтон, что мы делали? Вот равновесие. Мӕнӕ хорошо, хорошо. Все, слӕууыдис ма. Зӕгъын, соберись, все, у тебя все получится. Это легко и просто. Бадын Чермен хӕцыдис, ну, пӕт фыццаг уый ӕрбацыдис. Мӕнӕ хӕцыдис, мӕ раздис. Ой, Чермен, зӕгъгӕ, мӕ калатыл афардӕг и. Жоржоргӕнгӕ, фӕлӕ Чермен первый, раньше их всех пошел Чермен. Мӕ мын Чермен уыди пӕты слабидӕр сцендвижени. Мӕ куы федта Арзетӕ, йӕ курсӕй ӕппӕты слабидӕр, адонӕй цас ӕнхъӕл уыди, адонӕй девочки побежали быстро, тоже никаких проблем. Уымӕн цы хсызгон уыди. Уарзетӕн мӕнӕ цыма йӕ хъӕбулӕн Нобелевский преми радтой. Уый афтӕ цин кодта, афтӕ, уымӕн ахӕм ӕхсызгон уыдис. Фыдӕлтӕм уый хуынди бӕндӕныл кафджытӕ. А, бӕндӕныл кафт. Я цы зыдтон просто Арцетӕ Закъола дӕр рынчын куыд ис, уӕд-иу мӕнӕ Боциты Виталик, Моргуаты Казик, Пъаша, мӕнӕ Къӕбысты Пъаша. Хӕдзары-иу сӕм ӕрӕхсадыстӕм. Мӕ иу Арзетӕ уыдис ӕндӕр. Бынтон ӕндӕр. Сӕ цъӕх табуреткӕ чи уыди, уый Къола озӕ диваныл хуыссыдис. Мӕ йӕм рывӕрдта. Ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр уыцы чашкӕ нызтон. Чайник, чайник сӕвӕрдта мӕ иу Къола хӕсты тыххӕй куы дзырдта, уӕд-иу Уарзетӕ цыма уым дӕр нал ис. Къола цы диссӕгтӕ дзырдта Уый хӕсты тыххӕй. дзурӕм Саламты Къолайы тыххӕй. Къола Саламты Къола. Саламты Къолайы. Цардӕмбал. Цардӕмбал. Йӕ фыд ын куы рцахстой Уарзетӕйӕн, уӕд йӕ мадӕн уыдис ӕрмӕстдӕр цалдӕр минуты. Поездмӕ ӕрбацӕуой мӕ феной. Ӕмӕ афтӕ цы вагомы цы теплушкӕмӕ ӕрбацыдис, как раз хаусы ран разындис йӕ фыд. Ӕмӕ ма чи уый гыцъыл сывӕллон Ларзетӕйыл хӕцы йӕ хъӕбысы, ӕндӕр ма уымӕ дӕр дзуры, хъуамӕ кӕна, мадам, хеуӕдыс цӕмӕйдӕр фӕтарстӕн. Мадам ныцъӕхахст кодтон. Мӕ хермӕ мадтам цы фӕуыдаид, уырдӕм дӕр, уырдӕм дӕр, мадам мын ӕй къухӕй амыдта, мӕ мӕ сывӕллонмӕ бафӕкӕсома. Это там была последняя встреча моих родителей. Йӕ фыдимӕ уыд фембӕлд. Мадам сӕ ӕз нӕ бауагътон сӕ фӕстаг ныхас зӕгъын. Мӕ, дам, йӕ рафтӕ цӕрын хъӕуы, цӕмӕй, дам, макӕй бахъыгдар. 1990 дыккӕгӕм азы горӕтгӕрон районы цардтӕн ис ӕмӕ уыдис нӕ сыхӕгтимӕ змӕстытӕ, уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр зонӕм. Мӕ махмӕ та уыдис йӕ урок, актеры дӕсныйад. Нырмӕ хъуыди цӕуын горӕтмӕ, фӕндаг нӕ уыди. О, фӕндаг нӕ уыди, Къарцайы срыхгӕдтой фӕндаг, Тамерлан куырттатаг лӕппу мӕ зоны, ныр мӕ хъуыди цӕуын горӕтмӕ. Мӕ Къарцамӕ ссыдтӕн, уӕд мыл цас нудӕс азы цыди, мӕ кӕуын райдыдтон. Зӕгъын, мне надо в город, повезите меня, мне надо в город. Емӕ мӕ кӕугӕйӕ бытырыл сыппӕрстой. Уый цӕгӕй дӕр уыди. Ӕрдзытӕ афтӕ тарсты. О, афтӕ тынг. Тӕрсгӕ дӕр дзы кодтон, стӕй мӕнӕ разагъта, аргъ дӕр ын кодтам, стӕй нын ахӕм зонд бацамыдта, абон дӕр театр цыма нӕ царды се ппӕтӕй зынаргъдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр у. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн парӕм ӕмӕ мӕ фӕрсы, ты на чем Тибилова приехала? Зӕгъын, на БТРе. Октябрьская революция ты! Гъемӕ мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Октябрьский революци хонын райдыдта. Мӕнӕ Розӕ Ӕрыдоны куы ракодта, ахӕм хабар нын-иу арӕх дзырдта. Ӕрыдоны ӕвӕрдта спектакль ӕмӕ йӕ героиня чи у, уый та чындзы цыди. Мӕ хызы бын чызг лӕууыд чындзӕхсӕв, ай бацыди ӕмӕ йӕ хистӕртӕм ба хистӕртӕм бацыди, хатыр сӕ ракуырдта ӕмӕ чызджы ракодта йӕ къуымӕй ӕмӕ йӕ спектакль ахъазыди. Ахӕм уыдис, ӕвӕццӕгӕн, театр йӕ царды уыди ӕппӕты ахсджиагдӕр. Мӕнӕн йӕхи уарзондзинад бафтыдта ӕмӕ абон дӕр цыма уыцы уарзондзинады нӕ алы уӕнгты дӕр бацыдис, афтӕ мӕм кӕсы. Арзет Алихановна уыдис тынг-тынг диссаджы ахуыргӕнӕг. Йе-иу нӕм йӕ пара уыди дыууӕ сахатыл-иу райдыдта, нӕ хъуыды ма кӕнут, ӕмӕ-иу йе рпары цас фӕцӕуы сахат ӕмӕ 20 минуты, фӕлӕ-иу мах дыууӕ сахатмӕ куы бацыдыстӕм, уӕд-иу рацыдыстӕм аст кӕнӕ фараст сахатыл. Ӕмӕ-иу уый, уый цӕгӕйдӕр диссаг уыд. Иу хатт та сусӕгӕй йӕ журнал федтам. Ӕмӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ нын дзы ис? Мӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ уыди, зонут? Ӕртӕ ӕртӕ минусимӕ, дыууӕ фондз минусимӕ. Мӕ-иу гъер уыцы минустӕй гыццыл, зӕгъӕм, дыууӕ цыппар минус, минусимӕ, уӕд-иу махӕй амондджындӕр чи уыди? Цыппар бӕрӕггӕнӕн ӕз никуы никӕмӕн хъуыды кӕнын, мӕ искӕмӕн уыди. Ӕртӕ кӕмӕн уыди, уый уыди тынг амондджын адӕймагыл. Эх, Арзет Алихан, куыд бирӕ йӕ уарзӕм! Ӕвӕццӕгӕн, йӕ ном немӕ цӕрдзӕни ӕнусмӕ. А, йӕ гуырӕн бон уыди. Мӕ нӕ уарзта ахӕм сентименталь имитеттӕ нӕ уарзта. Ме мбӕлдзыстӕм. Иу тъорт бахастам, немӕ цыдӕртӕ дидинджытӕ. Бадзыстӕм, бахостам дӕ сурӕт мыздуар раз лӕууын. Мӕй дуар фегом кодтам, с днем рождения, уже мына куы Что? Мын дуар ӕхгӕнмӕ хъавди. Ӕз дӕр дзы мӕ къах фӕтъыстон мын афтӕ. Уӕддӕр нал бахгӕди. Ме райгӕ кодтон, бакӕ зӕгъын, дуар схабар, зӕгъын, уазджытӕ, зӕгъын, уазӕг, хуыцау уазӕг. Уӕд къоламӕ рухсаг, уӕд мӕ къола мидӕг рауаз ма сӕ мидӕмӕ, зӕгъын, бацыдыстӕм, уӕдӕ цы уыдаид. Ӕмӕ ма йын цы гӕнӕн уыди, залы афтӕ диванмӕ диван раз стъол равӕрдтой, мӕ дам фенӕ чай, уӕд къордтимӕ бацымӕ, мӕ дӕ кӕд дам ам стут, уӕд. Мӕ мын афтӕ къола диваныл бады, ӕз сӕрӕй ӕрбадтӕн, цыма хистӕрӕн бадын, уыйау. Мӕ торт ныллыгтӕ кодтой, мӕ чай рахаста, базыгытлы чашкӕтӕ рахаста. Миновчук. О, мӕ ӕрӕвӕрдта, ай тоже он сью. Что? Вот я хочу тебя культуре приучить, а ты там уперся и не хочешь афта мазди. Вот рахаста чашка, ерт цъысылдӕр чи уыди, ахӕм, мӕм ӕрвырдта. Хӕй ма созани, ма зӕгъын, о, бузныг зӕгъын. Квасезӕттӕ квалафты. Уарзет, мӕнӕн дӕр дам мӕхи чашкӕ рахӕсс. О, мӕ Одинаковые, одинаковые, точно такой же артопорец, как и ты. Бадразе, да дёр чашка, жу ящик фету, или литр вот так. Она кручка руди фали ми чашка. О, мӕнӕ Вова, иу цыдӕр ма дӕ ферох и. Къолайӕн йӕхи чашкӕ куы рахаста, уӕд дын афтӕ, Ладно, тогда я тоже свою вынесу. Ахӕм дӕр ма дзуд. Ма уый нал хъуыды кӕна сӕгӕ. Вот та нӕм етюдтӕ уыд, етюдтӕ кодта ӕмӕ дзургӕ нӕма кодта ахӕм етюдтӕ. Мӕ дам исты равдис. Ӕмӕ Хуыгаты Алан мӕгуыр рухсаг уыд. Уый дӕр над на курсик уыд, ӕмӕ йӕм бадзырдтон, йӕ хъусы. Адзырдтон, этюд куыд уыдзӕни, уый, цӕмӕй ма бамбар, уый тыххӕй. Ӕмӕ Кочиты Георгий, ӕртыккаг хуыйны Георгий, фӕлӕ ахуыр кодтам, уӕд йӕ ном хуынди Абесалом. Ӕмӕ Гиемӕ дӕр бадзырдтон, мӕ зӕгъын, афтӕ ахӕм этюдмӕ, дам, хорз. Мӕ цыбырдзырдӕй рацыдтӕн, ӕмӕ стройка. Тӕхудиаг нӕ уыди ӕртӕ номы, иу лӕгӕн ӕртӕ номы, Гия, Георгий ӕмӕ Абисалом. Етери дӕр ма дзы уыди. Йӕ бинойнаг та, ӕвӕццӕгӕн, Етери. Йӕ афтӕ хуыдта уарзеты. Где этот Абисалом и Этери хӕрӕджы дымӕг? Точно так думает и ее отец, мой сын и ваш председатель. И нужно, чтобы он пока так и думал. Потому что из-за Руслана он не взлюбил всю легкую музыку, а они на фестивале поют. И Аза поет? Конечно, я очень хочу, чтобы моя внучка стала хорошей певицей. И нашему колхозному ансамблю только ты один можешь помочь. Как помочь? Э, ты же бывалый моряк. А значит, парень сообразительный. Неужели не понял мой план? Нужно, чтобы завтра председатель не увидел их выступления. Я свой телевизор так просто сломаю. Ну, Соня, а что же я могу сделать? Устрой ему просмотр своей самодеятельности. А что? Это идея. Непременно устрою. Обещаю. До свидания. И чтобы всем было хорошо. А как же? Йӕхӕдӕг мӕнӕ куыд загъта, домаг уыдис, йӕхӕдӕг куыд тыхджын актрисӕ уыдис, нӕ тыхджын режиссер, Хуыцауӕй лӕвӕрд, тынг бирӕ ахъазыдтӕн земӕ зӕххон хуыцӕутты фыццаджыдӕр йӕ бон уыдис тыхджын адӕймаг ахъазын. Ромеойы Джульетт ахъазыдис, кӕм колхозон сӕрдары дӕр тыхджын роль ахъазыдис. Уӕдӕ та нӕ хъуыды кӕнут, хурныгуылды размӕ, зӕгъгӕ, гал Уый мах разӕй ӕвӕрд уыдис, уый Тӕбӕсӕуты Валоймӕ кӕдӕй Роза хъуыды кӕны, зӕй нал хъуыды кӕнын. Уӕдӕ Зӕлийы чындзытӕ, Зӕлийы чындзытӕ фӕхъазыдыстӕм 19 азы. Ӕмӕ уый афтӕ алы спектакль дӕр алыхуызон уыдис. Уарзетӕй-ма куы хъазыдыстӕм, нӕ, афтӕ касти нӕ алкӕмӕ дӕр. Ӕнӕ мӕлгӕ дуне нӕй. Ӕмӕ мӕ мад фӕзиан ис. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн мадӕй зынаргъдӕр ницы ис зӕххыл. Фӕлӕ ӕртӕ боны фӕстӕмӕ хъазын хъуыди Зӕлийы чындзтӕ. Зарын дӕр дзы хъуыди, кафын дӕр дзы хъуыди, нӕ куы, куы рацыдтӕн сценӕмӕ, уӕд афтӕ мӕ зӕрдӕйы тугтӕ калдысты, нӕ мӕм афтӕ кастис, ома адӕмӕй зонынц, Зианджын дӕн О, зианджын дӕн, уый нырма ӕртӕ бон дӕр нӕма рацыдис, ома куыд зарыс, куыд кафыс. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕ фӕцӕйхъарм кодта ӕмӕ антракты мӕм уарзет ӕрбазгъордта, йӕ хъӕбысмӕ ныккодта, мӕ цыма зонгӕ кодта, хос, хос мын ныккодта, мӕ мын ануазын кодта ӕмӕ мӕ афтӕ мадау барӕвдыдта, мӕ ӕфсымӕр Замирӕ, зоныс, дам ӕй, нӕ професси ахӕм у. Ӕмӕ дын ӕй хатт зӕгъын, мах ӕндӕрхуызон адӕм стӕм. Ӕмӕ мын дӕнцӕг ӕрхаста Дзиуаты Анатоли. Дзиуаты Анатолийӕн, дам, йӕ фыд фӕзиан ис, ӕмӕ, дам, ӕй гастрольты тӕхын хъуыдис Новороссийскмӕ. Бацыдис, хатыр ракуырдта ӕмӕ атахтис. Бекъойты Розӕ арӕх радзуры, дӕр уымӕй фехъуыстон. Ды йӕ зондзынӕ дзуры, арӕхӕй фӕдзуры Розӕ, осы сау, ома куыд ӕнувыд уыди, уый. Ӕмӕ мӕнӕ мады фарны дамыл уыди мидӕгӕй сылгоймаджы цъындатӕ патяшкӕтимӕ. Ӕмӕ иу ходон скодта, йӕ къабӕй зынгӕ дӕр нӕ кодтой ӕддӕмӕ. Фӕлӕ, дам, ӕрбацыди театрмӕ ӕмӕ йӕм уыди уыцы спектакль. Ӕмӕ йӕ бирӕ нал хъуыди йӕ райдианмӕ. Мӕ цъындатӕ мын исчи куы федта, уӕд ацыди, мӕ сӕхимӕ фӕстӕмӕ йӕхи аласын кодта, йӕ цъындатӕ ӕрбаласта. О, йӕ цъындатӕ ӕрбаласта. Мӕ цалынмӕ скодта, мӕ ахӕм бӕлвырд нӕ дын залы хъуыддагмӕ дӕр. Мӕ махӕн дӕр стӕй зӕгъын, махӕн дӕр афтӕ хой фӕзӕнц нӕ сӕрзонды бауагъта. Новороссийскы фестивалы куы уыдысты ацы спектаклы Мады фарнимӕ, уӕд, дам, фӕткъуытимӕ кӕм рацӕуы залмӕ, кади, ӕмӕ фӕткъуытӕ уаргӕ фӕцӕйцӕуы залы. Ӕмӕ, дам, Хеусым куыддӕр рахызти залмӕ, афтӕ, дам, фӕстаг рӕнхъытӕй, ӕвӕццӕгӕн, хӕсты чи уыди, мӕ, дам, йӕ размӕ бацыди сабыргай ӕмӕ, дам, йӕ уӕрджытыл ӕрхауд ӕмӕ, дам, йӕ дзыхыдзаг куы ныхъхъӕр кӕнид, «Ты моя мама!» Хъару, ме гъдау. Хъӕбулы хорзӕй хайджын ут хорз адӕм. Уыдон мӕ хъӕбултӕ нӕ уыдысты, нӕ. Уыдон адӕмы хъӕбултӕ уыдысты. Дунейы фарн уыйбӕрц амонд саккаг кӕнӕд, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбулты хъӕбултӕ ахӕм зындзинӕдтӕ макуал бавзарой. Ӕз дӕр театрмӕ фыццаг къахдзӕф дӕр бакодтон Арзета Алихановнайы руаджы. Фыццаг курсы куы уыдтӕн, уӕд мын Арзета Алихановна бабар кодта, зӕгъгӕ, сӕйраг роль. Ӕмӕ мӕм ахӕм диссаг касти, зӕгъын, куыд кусдзынӕн, куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ хъазыдыстӕм. Йӕ ахуырдзау нӕ уыдтӕ? Йӕ ахуырдзау уыдтӕн, фӕлӕ мӕм зын цӕмӕ касти. Фӕлӕ Арзета Алихановна мӕ фарсмӕ кӕй уыди, уый тыххӕй мын уыдис ӕнцон. Ныфс мӕ уыди, нӕмгӕ дӕр мӕ-иу ракодта, мӕнӕ йӕхи чызджы хуызӕн. Не ппӕт дӕр кодта нӕмгӕ. Нӕмгӕ это, о, ӕмӕ нӕмгӕ зӕгъгӕ мӕнӕ дын-иу дӕ фӕсӕтты афтӕ рхостаид мӕ ой. О, ӕмӕ-иу адӕймагӕн мӕсты дӕр нӕ кодта, раст зӕгъгӕ, ӕз ӕм никуы смӕсты дӕн. Тынг уарзтам ӕй. Ну, мӕнӕ афтӕ загътой, фӕзӕгъын, ну, иу сывӕллон ын и, фӕлӕ мӕнӕ мах чи мӕнӕ нӕ курс, ӕз афтӕ зӕгъин, мах дӕр йӕ сывӕллӕттӕ уыдыстӕм. Афтӕ йӕм хӕстӕг уыдыстӕм, мӕн афтӕ ахӕм уарзтӕй уарзтам, ӕмӕ нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ды мады фарны мын радтой мӕнӕ гыццыл мӕнӕ писмойы кӕм ӕрбахастой, уӕд о, Симӕ, о, мӕ дзы гыццыл йӕ сурӕт уыди. Ӕмӕ дын хоймӕ мын кусын райдыдта, ӕрбацу мӕ йӕ мӕнӕ бакӕс, мӕнӕ куыдӕй хъуамӕ радтай. Мӕ мӕм дыууӕ сахаты дыууӕ ныхасы мын дзы уыди. Мӕ йӕ афтӕ ӕрбахӕсс, ахӕм цӕст, мӕ йӕм кӕсын, зӕгъын, цӕй цас дис. Ахӕм ответственный уыди. Вот йӕ ответственность. Чысыл роль йӕ нӕ уыди. Нӕ уыди, Стӕй ӕмӕ-иу за кулисӕм-иу лӕууыдтӕн, мӕ йӕм кастӕн. Мӕнӕ Сараковы кӕм, йӕ кӕстӕр лӕппу хӕстмӕ кӕм лыгъди, нӕ? Мады фарн. Мады фарны, о. Мӕ йӕм кастӕн, нӕ мӕ куы йыл хӕцыди, уӕд-иу ӕнхъӕлдтон, мӕнӕ цыма йӕ зӕрдӕ фӕцӕй тахти, нӕ мӕ та-иу цыма мӕнӕ йӕ зӕрдӕ йӕ зӕрдӕ йын рацӕйтыдта йӕ кӕстӕр лӕппу. Ёмӕ-иу афтӕ-иу кӕсгӕ баззадтӕн мӕ зӕгъын, мӕнӕ диссаг ӕртӕккӕ йӕ зӕрдӕ аскъуындзӕн. Ахӕм хъазт кодта. Фӕхӕц дӕхи. Хъусут, хъусут, мацы ма схъӕр кӕнут, мӕ кӕстӕрӕн, мацы ма схъӕр кӕнут, мӕ кӕстӕрӕн. Кади! О, мӕнӕ ма Чермен цы хуызӕн лӕг сси, мӕнӕ алы боны гас цӕуай нӕ бӕлццон. Нӕ хӕстон хайаудзимӕ зӕн Кади куы абӕрӕг кӕнин. Ай нӕ хъӕубӕстӕ иууылдӕр ӕм куы сты. Чермен. Кади! Кади, исты рцыд? Цӕуыл ӕнкъард стут? Цы хъуамӕ ӕрцӕуа? Цы хъуамӕ ӕрцӕуа? Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзындтӕ мӕ хъӕбулмӕ иуылдӕр цавддурау фестадысты. Кади, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ та ӕндӕроны цыдӕр хай ӕрцӕттӕ кодтай. Ӕри-ма йӕ, Кади, ацы хатт уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Ӕнӕ мӕ хъӕбул, ам цы хайвӕрд ис, уый сӕрмагондӕй мӕн у. Ӕндӕр, ӕндӕр агормӕдтӕ, уый куыд у, куыд и, афтӕ куы загъта, тӕхуды, лӕппуйы худ куы ферттивид, мӕнӕ уын лӕппу! Фӕндыр! Фӕндыр! Ай, гормӕттӕ, кӕд ахӕм ӕнӕныфс стут, уӕд мӕхӕдӕг кафын мӕ хъӕбулимӕ. Кӕд исты кодтай? Нӕ, нӕ, ницы, ницы, мӕ хъӕбул. Ӕнӕмдзӕгъдӕй кафгӕ кӕм федтай? Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд цӕуылнӕ кӕнут? Кади, кади дӕ ку. Акаф се ппӕтимӕ дӕр. Мӕнӕ чызджытимӕ. Акаф, акаф. Фӕндыр. Хъӕрдӕрӕй. Уӕццӕгӕн ӕрмӕстдӕр ахӕм куыстуат кӕнӕ ахӕм дӕсныйад ис, мӕнӕ театры чи уый. Фӕлтӕр фӕлтӕрмӕ хъуамӕ радтай дӕсныйад. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр та национ театр же афтӕ ӕмбарын. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды кӕд дипломтӕ райстам Мӕскуыйы, Ленинграды, Ярославлы, ам нӕхимӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ професси бамбарӕм театрмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд. Ӕмӕ йӕ кӕцӕй бамбардзынӕ, куы нӕ ӕрбаййафай дӕ хистӕртӕ цы скодтой, нӕ, цы скъола сарӕзтой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зын уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ афтид бынаты ницы ис саразӕн. Куы ницы дын ныууадзой, уый. Ӕмӕ 35 азӕй нырмӕ нӕ цал фӕлтӕр ӕрбацыди. Уӕдӕ райдай мӕнӕ Баллаты Валодя, Цӕлкаты Майырбег, бындур чи сӕвӕрдта ирон театрӕн, уыдон нӕ. Тотраты Беса. Тотраты Беса Ёй райдыдта уыцы хабар. О, уӕд уый фӕстӕ ам театр йӕхимидӕг схъомыл кодта артисттӕ, уыдоны хсӕнӕй уӕдӕ зӕгъӕн ис Саламты Къола, Мерденты Юра, Туменаты Бирӕтӕ, Къоста. Ома, уый та иннӕ фӕлтӕр, нӕ? Стӕй уый фӕстӕ фӕзындысты Арзетайты курс. Ерускурсӕй кӕй фӕнды ном дӕр куы зӕгъӕм, ну, уӕддӕр не ппӕтӕн дӕр уый зынаргъ уыдзӕни. Хуырымты Уырызмӕг, Хъалӕгаты Федя. Афтӕ сӕ адӕймаг сӕ куы, ӕрмӕст сын сӕ ном куы фӕзӕгъы, уӕддӕр, ӕмӕ мын диссаг скӕсы, мӕнӕ афтӕ адӕмы хсӕн дӕр куы вӕййӕм, уӕддӕр уыдоны нӕмттӕ фӕдзурынц. Раст бауырнӕд, фӕлӕ мах нӕмттӕ, мах дӕр гыццыл лӕппутӕ нал стӕм, фӕлӕ ӕмӕ мӕнӕ Хъалӕгаты Федя, ӕмӕ мӕнӕ Хуырымты Уырызмӕг, мӕнӕ Арзетӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ аразгӕ уыди, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы рӕстӕг дӕр, стӕй дуг дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Адӕм тырныдтой театрмӕ, стӕй артисттӕн уыди ӕндӕр кад. Афтӕ зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, иу хатт цыдӕр спектаклы хъӕумӕ рластой, ног хъӕумӕ, ӕмӕ дзы Исахъ хъазыди. Мах сывӕллӕттӕ мӕ мӕ къух райста. Ӕз ахӕм цин кодтон, мӕ нӕхимӕ куы зӕгъын, Исахъмӕ зӕгъ мӕ къух райста. Нал ныхсадта иу цасдӕр. Хсгӕ чи зоны кодта, фӕлӕ уӕд артистӕн кӕд ӕндӕрхуызон уыди, уӕд чи зоны дуг дӕр стӕй рӕстӕг дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ не ппӕт дӕр Арзетӕйы тыххӕй дзурӕм тынг фӕлмӕн рӕвдыд ныхӕстӕ зӕрдиагӕй дзурӕм. Ӕмӕ дзы алкӕй тыххӕй дӕр дзурӕн ис уыцы фӕлтӕрӕй. Ӕмӕ ер ахӕм изӕртӕ, ахӕм равдыстӕ, куы адӕймагы фӕфӕнды, цӕмӕй фылдӕр цыдӕр хъӕлдзӕг ныхӕстӕ дзурӕм, цыдӕр афтӕ ӕндӕрхуызон ныхӕстӕ, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ уӕддӕр уыйбӕрц нӕ дзуры. Ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, Ермахан уӕддӕр нӕ куыст мӕнӕ цард афтӕ у. Мӕнӕ хӕцы равдыст мах цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй йӕм мӕнӕ нӕм чи кӕсдзӕни, уыдон ӕрхъуыды кӕной, уымӕн ӕмӕ ма чидӕртӕ зонгӕ чидӕртӕ зонгӕ нӕ кодтой, чидӕртӕ та йӕ зыдта, мӕ ӕхсызгон уыдзӕн. Ома мах фыццаджыдӕр нӕхицӕн кад кӕнӕм. Театры номӕй зӕгъын ӕз. Уымӕн ӕмӕ уадзынмӕ зоной, мах нӕ рох кӕнӕм нӕ хистӕрты. Уымӕн ӕмӕ сӕ мах куы ферох кӕнӕм, уӕд мах дӕр ничиуал хъуыды кӕндзӕн. Фыццаджыдӕр уый ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ӕз ахӕм амондджын дӕн, ӕрдзетӕй ӕртӕккӕ дыууӕ ныхасмӕ зӕгъдзынӕн. Мын ам чи бады, мӕ бон театры уӕз чи хӕссы йе уӕхсчытыл, уыдон иууылдӕр сты ӕрдзеты ахуыргӕнинӕгтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй фылдӕр ӕхсызгон никӕмӕн у, уымӕн ӕмӕ алкӕимӕ дӕр уыимӕ куыстон ӕз. Алчи дӕр архайдта, цы спектакль лӕвӕрдтам, уый. Уӕ цӕстытӕ стӕй уӕ ныхӕсты иуылдӕр ӕрдзетӕ ис. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕрдзетӕ ам ис. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс уый у, дӕ ахуыргӕнинаг куы фӕбӕзза, ома дӕуӕй кадджындӕр ӕмӕ хуыздӕр куы разына. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын ӕрдзетӕн стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, сымах абон театрӕн йӕ цӕджындзтӕ стут, сымах абон уыцы фӕлтӕр стут. Йӕ цӕсгом, йӕ цӕсгом. Театрӕн ном чи кӕны. Ӕрдзетӕ рынчын куы уыди, уыцы рӕстӕджы Ардауны бацыдтӕн аивадон разамонӕгӕй. Ӕрдзетӕ кӕм и, зӕгъгӕ. Ӕз сӕ тыххӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ӕз фӕстӕмӕ театрмӕ ракодтон Дзуццаты Раяйы, Галазты Земфирӕйы ӕмӕ Хъуылаты Верӕйы. Иу ныхасӕй, Ӕрдзетӕй ссарут иу фондз хатты йӕм бадзырдтон Ӕрдзетӕ рацымӕ театрмӕ. Ӕмӕ уый размӕ дӕр кӕрӕдзи хорз нӕ зыдта. Ӕмӕ та мын иу алывыдтӕ фӕкалдта, театр бабын кодта, ды уырдӕм нал цӕудзӕн. О, Ӕрдзетӕ рацымӕ, зӕгъгӕ. Иу цалдӕр хатты театры размӕ йӕм рацыдтӕн. Мӕ цалынмӕ театрӕй мӕнӕ кабинетмӕ цыдыстӕм, уый мӕнӕ цы нӕ фӕдзырдта, ӕрдзетӕ зын ницы аххосджын дӕн, мӕнӕ зын, мӕнӕ афӕдзырдӕг дӕр зын куы нӕ кусын. Ссыдыстӕм, сахатмӕ рдӕг фӕбадтыстӕм, мын афтӕ зын, ӕрдзетӕ, мӕнӕ дӕу куыддӕриддӕр бафӕнда, дӕр тӕккӕ цыдӕриддӕр дӕ роль дӕ хъӕуы, спектакль ӕвӕрын дӕ хъӕуы, мӕнӕ ӕртӕккӕ зӕгъ, ницы бакуымдта. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уыцы ныхас мӕ зӕрдӕмӕ Йӕ зӕрдӕ Йӕ зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕрысти. Цыдӕр уыдис, цыдӕр уыдис. Уый фӕстӕ мӕм ӕрбадзырдтой, Ӕрдзетӕ, дам, рынчындонмӕ бахаудта ӕмӕ йӕм уырдӕм бацыдтӕн. Кӕимӕдӕр ма уыдтӕн, иунӕгӕй нӕ уыдтӕн. Ӕз уый цӕй тыххӕй зӕгъын? Ӕвӕццӕгӕн, иу цы адӕймаджы тыххӕй бирӕ зӕгъӕн ис, Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг иуылдӕр нӕ зӕгъдзӕн. Алы спектаклы дӕр режиссертӕ ӕмӕ артисттӕ агуырдтой ног ӕмӕ ног сценикон фӕрӕзтӕ. Уӕлдайдӕр та режиссертӕ сӕ уынаг цӕстытӕй ӕмӕ ӕнкъараг удтӕй алцыдӕр фиппайдтой. А зачем нам это? А давайте сделаем, чтобы национальный колорит был. Это уже от отделки. Не, кольчуга это вообще вот не, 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 не аланское дело. Ортама Бакашем, давайте там же нарисовано. Было Чаш. такое, в чаше стояла электрическая Я все плитка. поняла. Между прочим, я сообразительная. Такая так же, же, как ты. Как я? Да. Очень сообразительная. Сразу соображаю. Мӕнӕ драмон театры Ӕрдоны нӕ куыста, ӕмӕ дын фыццаг кусын куы райдыдтон, уӕд дын ӕвӕццӕгӕн нӕм уыцы йед ис нӕ курсмӕ. Мӕ дын дӕлӕ къӕсӕлимӕ, къӕсӕлӕм-иу нӕ уыди. Мӕн ӕрыгон лӕппу дӕ чидӕр раст нӕ уыди, мӕ дын дӕлӕ къӕсӕлимӕ ӕз дӕр стӕхын. Мӕ цах, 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 мӕ дын зӕрӕдтӕй чидӕр бады, мӕ дын афтӕ. Е, акӕсут-ма, Бекузаровайы хуызӕн нӕу айдӕр. Бекузаровайы зӕгъгӕ. Ме рцыдтӕн мӕ дын афтӕ, ой, ӕрцыд мӕ, дам, сӕр, фӕлӕ, дам, ӕцӕгӕйдӕр Мӕ зӕгъ, мӕнӕн ӕхсызгон у, ӕрмын ӕхсызгон уыди, афтӕ мӕ кӕй схуыдта Бекузаровайы хуызӕн, зӕгъгӕ. Хуыцауӕн стыр бузныг, ахӕм ахуыргӕнӕг нын кӕй уыди. Мӕ йын алы хатт дӕр йӕ ном худгӕйӕ ӕрмысӕм, худгӕйӕ, ӕцӕгӕйдӕр Ӕвӕццӕгӕн нӕ ӕртӕккӕ дӕр хъусы ӕмӕ Арзета Алихановна. Хъусы, хъусы. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъусы. Мы вас очень любим. Уыйас дзӕбӕх ныхӕстӕ ракодтат Арзета Алихановнайы тыххӕй. Ӕз дӕр алкӕцы ныхасы бын дӕр дзы мӕ къух фыссын. Йе рцард ногӕй куы райдаид ӕмӕ мӕ ногӕй мӕ дӕсныйад ӕвзарын куы бахъӕуид, ӕмӕ мын фарста куы слӕууид, кӕнӕ ам куыд ахуыр кодтон, афтӕ, кӕнӕ Мӕскуымӕ ахӕм зындгонд ахуыргӕнджытӕ мын куыд уой, уӕддӕр равзарин ацы фӕндаг. Ӕз сӕрыстыр дӕн, мӕ ахуыргӕнӕг Беккуызарты Уарзетӕ, Брытъиаты Зарифӕ, уыдон кӕй сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ме мкурсонтӕ се ппӕт дӕр ахӕм зӕрдӕйы уагимӕ сты. Ахуыр куы кодтам, уӕд ма нын-иу афтӕ дӕр дзырдтой, актеры дӕсныйадыл, дам, ахуыр кӕнын хъӕуы дыууӕ азы. Уӕд цӕмӕн Ер афтӕ? уымӕй фӕстӕмӕ, уымӕй фӕстӕмӕ ӕрдз дын цы радта, мӕ дӕхиуыл куыд кусай, йе уымӕй бӕрӕг уыдзӕни, цавӕр артисттӕ рауайдзӕн, уый. Ӕмӕ ӕз ӕцӕгӕйдӕр уыимӕ разы дӕн. Уыдон нын иуылдӕр дзырдтой нӕ ахуыргӕнджытӕ Арзета Алихановнӕ фыццаджыдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд вӕййы курдиат. Фӕлӕ уыцы курдиатыл курдиаттӕм цас и, уымӕй дыууӕ хатты фылдӕр куы нӕ кусай, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы курдиат бамынӕг уыдзӕнис. Ӕмӕ цал хатты фӕцӕуын сценӕмӕ, уал хатты уыцы ныхӕстӕ мӕ хъустыл фӕуайынц. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Вӕййы тынг бирӕ курдиатджын артисттӕ, кӕцытӕн ӕрдз дӕр радта. Фӕлӕ куыдфӕнды цӕстӕй кӕй фӕкӕсынц сӕ дӕсныйадмӕ, стӕй сӕхиуыл ӕгӕр тынг кӕй фервӕсынц, ӕмӕ афтӕ ӕмӕ-иу ӕрлӕууынц ма уыцы ныхӕстӕ дӕр мӕ зӕрдыл Арзетӕ-иу афтӕ загъта: Цы бон, зӕгъай, дӕхицӕн Абон ӕз алцыдӕр зонын ӕмӕ алцыдӕр мӕ бон у. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ йӕ зон, ды размӕ нал цӕудзынӕ, фӕлӕ цы зоныс мӕ цы сарӕзтай абоны онг, уыдон ӕрмӕстдӕр дӕлӕмӕ цӕудзысты. Арзета Лихановнӕйӕ ӕз дӕн бузныг, ӕз дӕн сӕрыстыр адӕймаг, ахӕм курдиатджын артист, курдиатджын ахуыргӕнӕг мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг кӕй уыди. Худӕг хабӕрттӕ, дам, радзурын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ зӕрдиагӕй фӕхудтӕн абондӕргъы ме мкурсонтӕ, мӕ ме мкусджытӕ цы рӕсугъд зӕрдӕйы уагимӕ ӕрхъуыды кодтой мӕ уарзон ахуыргӕнӕджы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ахсы тынг ахсджиаг бынат ӕмӕ мын цы амынддзинӕдтӕ радта, цы зонындзинӕдтӕ радта, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ уыдзысты мемӕ. Йӕ фӕстаг цӕстӕнгас ын ацы дуне йӕ куы ацыди, йӕ уыцы цӕстӕнгас мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы баззайдзӕни, цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ. Зонын ӕй, цы зӕгъынмӕ хъавыс, уый, ӕмӕ мӕ фӕнды ӕрымысын уыцы хабар Гаглойты Валодяйы пьесӕ «Фыдыуӕзӕг». Ӕмӕ йӕм йӕхӕдӕг архайдта, ӕмӕ дзы йын уыдис зарӕг. Музыкӕ та ныффыста уыцы спектакльмӕ Феликс Ӕлборты. Ӕмӕ зарӕджы ныхӕстӕ та, цы зарӕг хъуамӕ зарыдаид Варзет, уымӕн та ныхӕстӕ ныффыста йӕхӕдӕг. Ӕмӕ йӕм цы зарӕг акодта, уый мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ адӕм дӕр фехъусой ӕртӕккӕ ӕмӕ йӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕна Жаннӕ, кӕй мӕ фӕнды. Мӕнӕ хӕрисмӕ ды дӕр уӕд ӕвзонг талаудтӕ, сыгъдӕгзӕрдӕ чызгау. Ардӕм дӕ бынмӕ хастон ме взонг зӕрдӕ ӕнкъарӕнтӕ. Хъуыды ма йӕ кӕныс, Цы диссаджы мӕйрухс изӕр! Ам дӕ бынмӕ мӕ зӕрдӕ ӕнкъарӕнтӕй цырагъ ссыгътон. Зӕдтӕн кувинагау мӕ кастӕн. Фӕлӕ дзуары лӕг нӕ фӕзынд, нӕ мын айста мӕ кувинаг. Уыцы зарӕгимӕ та мын уӕлдай бастдзинад ӕртӕккӕ йӕ бамбардзыстут, цӕмӕн, цӕмӕн ӕй афтӕ мысын уыцы зарӕг. Ӕрбацыдыстӕм ӕм рынчынфӕрсӕг. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, мӕ йӕ фӕстаг хатт уынӕм нӕ ахуыргӕнӕджы. Мӕ йӕ цуры рбадтӕн, мӕ йын афтӕ йӕ къух йӕ фарндӕм бавналӕд. Мӕ афтӕ йын йӕ къухыл хӕцӕм, мӕ йӕм дзурӕм, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ дзурӕм, мӕ ницы афтӕ цармӕ кӕсы. Мӕ йын афтӕ йӕ къухыл хӕцын, мӕ зӕгъын, Арзета Алихановна, хъуыды ма зӕгъын кӕныс уыцы зарӕг фыдыуӕзӕгӕй, зӕгъын, ахӕм бирӕ йӕ уарзын, зӕгъын, фӕнды дӕ зӕронд дын ӕй, афтӕ йӕм бынмӕ ныккастӕн. Мӕ мын мӕ къух афтӕ акодта. Йӕ къух мын афтӕ, мӕ зӕгъын дӕ фӕнды, мӕ дын йӕ сӕр афтӕ батилӕгау кодта. Мӕ чызджытӕм акастӕн, мӕ зӕгъын, азарон ын ӕй зӕгъын, мӕ дын афтӕ, уӕдӕ дам, азар, дам, ма йын ӕй зӕгъгӕ. Мӕ сбадтӕн, мӕ йын йӕ къухыл афтӕ хӕцын, мӕ зӕгъын, фӕсмонгонд фӕуат ме рыгон азтӕ, Фынау мын кӕмӕ тадыстут, Куыд мӕ фӕуагътат сау судзгӕ мастӕн, Ме взонджы бонтӕ цы фестут, цы? Мӕ зӕрдӕйы рыст кӕмӕн радзурон, Кӕмӕн радзурон, ой? О, ме взонг азтӕ, кӕм уӕ агурон, кӕм уӕ агурон, ой? Мӕ уыцы цӕстытӕм кӕсӕм, мӕ афтӕ цӕссыгтӕ чи сты, уыдон сабыргай мӕ зӕгъын, хъусынӕ, зӕгъын, хъусынӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, абон дӕр нӕ хъусы. Хъусы. Арзета Алихановна, алцыдӕр хъуыды кӕнӕм, алцыдӕр зонӕм, ӕмӕ дын ноджыдӕр мӕ ма ноджыдӕр иу хатт зӕгъӕм стыр бузныг нӕ царды кӕй уыдтӕ. Мах уыдыстӕм мӕнӕ фӕстагмӕ кӕй рауагъта, уыцы курс. Ӕз мӕнӕ ме мкурсонтӕй дӕр дӕн тынг сӕрыстыр, уымӕн ӕмӕ уарзет нын цы уарзондзинад ӕмӕ цы тых бауагъта нӕ миддунейы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз хӕццӕ кӕнынц адон ацы фӕсивӕд. Йӕхи миддунемӕ ввахс, ӕвӕццӕгӕн. Йӕхи миддунемӕ ввахс. Уымӕн йӕхи миддуне ахӕм хъӕздыг куы нӕ уыдаид, уӕд дзы уыйас йӕ бон нӕ бауыдаид алкӕй зӕрдӕй дӕр бауадзын. Ӕз йемӕ бакуыстон цалдӕр спектаклы, куыд режиссер дӕр, куыд актер дӕр, фӕлӕ Ӕппӕты фыццаг уыди мӕ куыст нӕ дипломный спектакль Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд «Дыууӕ хойы». Асиаты дзы хъазыдтӕн. Ай, мӕ бон цытӕ бавзӕрстон уӕд. Фӕлӕ тынг... Уыцы пьесӕ, уыцы спектакль ирон театрӕн алы фӕлтӕрӕн дӕр уыдис скъола. Скъола. Стыр скъола. Стыр скъола. Суанг дарӕс куыд дарын хъӕуы ирон къабайы, суанг цӕуын куыд хъӕуы ирон къабайы, дӕ фезмӕлд, дӕ фӕкаст. Ӕмӕ кӕд Асиат уыдис ӕрыгон чызг ӕмӕ гыццыл иннӕтӕй къӕйныхдӕр, уӕддӕр та афтӕ фӕкодта. Это не дура Черчесова, которая сегодня. Это Асиат. Уый фӕстӕ иумӕ куыстам, спектакль сӕвӕрдтам Фыды уӕзӕг, зӕгъгӕ. Мӕнӕ дзы Роза дӕр куыста, Замирӕ дӕр. Бексолтанимӕ сӕйраг роль ахъазыди Уарзет уым. Режиссер чи уыди? Режиссер Бекъойты Роза. Роза, Роза. Ӕмӕ дзы ӕз хъазыдтӕн йӕ чызджы. Исгӕ чызг. Йӕхицӕн цот нӕ уыди, чындзы цыд дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ ӕз та ме фсымӕримӕ, цыма ме фсымӕр дзы вдыст нӕ цыди, фӕлӕ гыццыл лӕппу йӕ кой кодтам. Ӕз та уыдтӕн йӕ чызг. Мӕ фарсмӕ бады ахӕм мизансценӕ ныдир бахъӕбысмӕ кодта, о, мӕ чызг куы ацӕуай, уӕд ахуырмӕ мӕ рвыста. Мӕм-иу цыдӕр зӕрдӕтӕ вӕрдта аеды спектаклы. О, ӕмӕ та ма мын цыдӕртӕ куы нӕ уади, цыдӕртӕ ӕмӕ та Ты ненормальная? Уыцы-иу хъӕрдын-иу ныккодтай, дзырдтӕ дын радзырдтай, чи та ӕвиппайты. Хорз, хорз, мӕ хъӕбул, зӕгъгӕ. А мӕнӕн зӕгъын афтӕ мӕ бон нӕу. Мӕ ахӕм худӕн бонтӕ дӕр ныл-иу уыди. Уымӕй уӕлдай ма мӕ бакодта спектакль йӕхӕдӕг ӕвӕрдта «Ӕз ус нӕ курын» Кодсаты Исахъы пьесӕ «Ӕз ус нӕ курын» ӕмӕ дзы хъазтӕн сӕйраг роль. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг, тынг тарстӕн. Уый дӕр фыццаг рольтӕй иу уыди Фидараты Альберт, мӕ фарсмӕ Уарзет йӕхӕдӕг, Тӕбӕхсӕуты Заирӕ, уыдӕтты се Лак Темыр, Дзытиаты, Суанты Хъазбег. Ну, ахӕм адӕмтӕ уыдысты мӕ сӕ разы хер уӕртӕ нырма ахуыр чи фӕци, уыцы... Сӕ хъомылдӕртӕ, актертӕй. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕ дзурын дӕр нӕ уӕндыдтӕн, рӕстмӕ зӕгъын, адон раз хъӕрӕй та куыд дзурон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мын иумӕ та спектакль размӕ уыдта зыр-зыр кӕнын, тӕрсын, йӕд кӕнын. Рауадис мӕ, мӕ къухмӕ афтӕ авӕрдта, мӕ сӕр цъупмӕ афтӕ. Все, теперь все будет хорошо, можешь не волноваться. Хер, ой, ныфс мӕ уагъта, ма тӕрс, ӕз дӕ фарсмӕ дӕн, кӕддӕриддӕр, ӕртӕккӕ кӕд уарзетӕ нӕ фарсмӕ нӕй сценӕйыл, уӕддӕр ахӕм заман нӕ вӕймӕ, мӕнӕ дыууӕртӕйӕ кӕм уӕм нӕ курс, уымӕй ма ӕрхъуыды кӕнӕм. Уым спектаклы размӕ дӕр мӕнӕ-иу нӕ куыд ахуыр кодта, куыд кодта. Афонмӕ афтӕ кодтаид, уӕдӕ, уӕдӕ ахӕм рӕстӕг нӕ вӕймӕ уый мах хсӕн ма уа. Уый мӕнӕ цыма нӕ цӕгӕйдӕр уӕлейы хъахъхъӕнгӕ кӕны. Стӕй йӕм уыди ахӕм, зонынц ӕй иууылдӕр, ахӕм ныхас. Мӕнӕ чызджытӕ дӕр загътой, лӕппутӕ дӕр, мах ӕндӕр адӕм стӕм, махӕн нӕ куысты уавӕр ахӕм у. Мӕ афтӕ загъта. Эрни мӕн ахуыры заман дӕр афтӕ рынчын уыдтӕн, мӕнӕ мӕм справкӕй. Актер оправдывает только одна справка – с морга. Да, актер, дам, ӕрмӕстдӕр йӕ бон у ма ӕрбацӕуа спектакльмӕ, кӕд у труп. Труп, он она так говорила, это только труп, зӕгъгӕ. Кӕд нын ӕцӕгӕйдӕр исты нтысы, уӕд уый у нӕ ахуыргӕнджыты руаджы, Уарзеты руаджы, Зариффӕйы руаджы, нӕ фарсмӕ цы стыр куырыхон ахуыргӕнджытӕ уыди, уыдоны руаджы. Мӕ сын бузныг, нӕ сӕрӕй сын ныллӕг кувӕм. Ау, куыннӕ йӕм разынд иу уӕздан ныхӕстӕ! Нӕ, уыдӕттӕ ныббарын аккаг не сты. Хорческа! О, фарн бирӕ, фӕлӕ мӕ курс иууылдӕр смой кодтой, мӕ кӕдӕй-уӕдӕй мӕ дӕр рад ӕрхӕццӕ ис. Хистӕргай Бегон дӕр мой кӕны. Мӕ ӕвӕрдтам аргъау Къобола. Ӕз дӕр дзы архайӕг уыдтӕн. Мӕ Мӕнӕ чындзы цӕуын, зӕгъгӕ, ӕз фырцинӕй, мӕ дын мӕм ӕрбауадис, если на третий день ты не придешь сюда, я к тебе заеду. Может, Нурсует Алихановна, кӕдӕй уӕдӕй зӕгъын чындзы цӕуын, попробуй не приехать. Цы гӕнӕн ма мын уыдис, бамбарын ӕй кодтон, Уым дӕр мӕ зӕгъын, ӕз артисткӕ дӕн, зӕгъын, актрисӕ дӕн, мӕ зӕгъын, хъуамӕ ӕртыккаг бон мӕ зӕгъын, куыстмӕ хъӕуы цӕуын. Уым иууылдӕр схор-хор кодтой, куыд хъуамӕ? Джызӕлы ӕртыккаг бон куыд хъуамӕ рацӕуай? Уым уазджытӕ, уым лӕгтӕ, уым сылгоймӕгтӕ, дам, ссӕудзысты, дам, дӕ сӕрбӕттӕн, дам, дын ӕртыккаг бон исдзысты, мӕ дам, иу фӕстӕ ма мын иуӕй зӕгъын, сисут, нӕ цӕугӕ мын зӕгъын нӕй. Ӕртыккаг бон йӕм ӕрбалӕууыдтӕн. Попробовала бы не, не приехать, я бы тебя устроила. Мӕ цӕгдӕр дисциплина цы хоны, уый нӕ цӕгдӕр нӕ дадзинты бауагъта. Мастерство актерамӕ куы бацыдыстӕм, уӕд-иу цӕгдӕр изӕрмӕ нӕ рацыдыстӕм, Анжела куыд загъта, афтӕ. Ӕмӕ ме мкъласонтӕ та мӕм ӕдде ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ спектакльмӕ цӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ сценӕйы репетировать кӕнӕм. Ӕмӕ дын Ме мкъласонтӕ бауадз, дам, ма нӕ сабыр, дам, баддзыстӕм, ничи, дам, нӕ базондзӕнис. Ӕз дӕр сӕ балкъонмӕ скодтон ӕмӕ зӕгъын, хъусут, куыддӕр уӕ, зӕгъын, фена, афтӕ, зӕгъын, ӕз дӕр мӕ сымах дӕр бабын стут. Уалынмӕ дын Эльбрусӕн цыдӕр нӕ уадис, мӕ йемӕ сбыцӕу ис. Мӕ йӕм кӕсы, кӕсы, мӕ дын къух бынмӕ фӕцӕуы афтӕ бынмӕ, мӕ мах, махӕй бамбӕрстам ӕртӕккӕ цы бакӕндзӕн. Мӕ мах фӕстӕмӕ Эльбрус лӕууы астӕуӕй, мӕ ма йын цыдӕртӕ дзуры, мӕ дын йӕ цырхъ раласта, ныр уӕле та мӕ чызджытӕ бадынц, мӕ уыдӕттӕм кӕсынц, мӕ дын цырхъ раласта, ӕмӕ дын зӕгъ, зӕгъгӕ. Эльбрусыл? Йӕ цырыхъ? Йӕ цырхъ. Мах ныххӕлиу стӕм уый тыххӕй мӕ цырхъ. Чи зоны, мӕныл дӕр ауадаид, мӕ иууыл дӕр мах ныппырх стӕм. Эльбрус ма дын афтӕ рагзмӕг цы фесты? Мӕ фӕстӕ чызджытӕ, мӕ чызджытӕ афтӕ. Йӕ спектакльтӕм, дам, ма нӕм иу ӕрбакӕн. Нӕ, дам, нӕ фӕнды иннӕ спектакль. Мӕнӕ, дам, репетици куы кӕнат, уӕд, дам, ма нӕ иу ӕрбакӕн, зӕгъгӕ. Хуыгаты Геор сӕвӕрдта спектакль Дӕ лӕджы мын рауӕй кӕ. Ӕмӕ уым сӕйраг роль ахъазыдтӕн Елена Владимировнӕйы. Ирон театр иууылдӕр бацыдис ӕргонӕй, хистӕрӕй, иууылдӕр уыдысты уыцы спектаклы. Куыддӕр фӕцис спектакль, афтӕ дын мын мӕ къухыл фӕхӕцыдис Уарзетӕ ӕмӕ мӕ Бибомӕ бакодта. Бимбулат Заурбекович уыдис аивады разамонӕг, Хуыгуаты Геор та уыдис сӕйраг режиссер. Ӕмӕ Бибойӕн афтӕ зӕгъы, абон, дам, ӕз кӕсын Замирӕмӕ, мӕ, дам, уын ӕй зӕгъын, ацы чызгӕн йӕ бон у ахъазын алцыдӕр. Йӕ ном ын мысӕм, ӕрымысыдыстӕм ӕмӕ мидӕгӕй куыд ныррухс стӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр рухсы аккаг у, стӕй йӕ чи мысы, чи йӕ ӕрымысы, уый дӕр мидӕгӕй рухс рухс кӕны, рухс ныууадзы йӕ фӕстӕ. Афтӕ. Стӕй ма иу фиппаинаг, аивад ном йӕ уӕлӕ нӕ куыстӕн, аив фӕд ӕмӕ Уарзетӕ цӕгӕйдӕр аив фӕд ныууагъта, тынг рӕсугъд фӕд. Адӕймаг куы нал вӕййы, уӕд ын цыртдзӕвӕнӕн цы баззайы? Йӕ чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕты куы баззайы, мӕнӕ ам чидӕриддӕр дзырдта, уыдон се ппӕты ис Уарзетӕ. Уый дын иу, иннӕмӕй та цот. Йӕ чызг ӕнтыстджынӕй кусы, дӕлӕ театр сабийы. Уӕдӕ йӕ цоты цот, йӕ чызджы чызг, уый та Журналист. Ахӕм зондджын цӕстӕнгас ын вӕййы, журналисткӕй кусы, ӕмӕ уыдон дӕр сты Уарзетӕн йӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй мах дӕр рӕсугъд фӕдтӕ ныууадзӕм, ӕмӕ-иу мах дӕр афтӕ исчи ӕрымыса. Гъеуый мӕн алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стӕй йӕ мӕхицӕн дӕр зӕгъы. Мӕ зӕрдӕ ис уӕ алкӕмӕн дӕр уӕ бузныг зӕгъын. Уарзет куыд фӕндыдис, сымах сфӕлдыстадон кусджытӕ уӕвгӕйӕ, цы бӕрзӕндтӕм хъуамӕ схызтаиккат, уый уын бантысӕд.